أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين حبيبنا المصطفى ورسولنا المجتبى ونبينا المقتدى وعلى آله وأصحابه وأزواجه والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم ووالاهم إلى سبيل الرشاد والاقتصاد إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd. Terima kasih kepada saudara pengacara yang berbahagia, yang dipertua Pertubuhan Tarekat Mu'tabar Malaysia Permata, Datuk Haji Asy'ari Ibrahim, serta ahli-ahli jawatan kuasa, Ashabus Samahah, para mufti, para tuan-tuan guru, para ulama yang mewakili Nusantara, dipahamkan daripada Indonesia, daripada Patani dan lain-lain, para masyayikh, para kiai, para guru, para habaib, ahli-ahli tariqah, para murid, dan seterusnya para ahlillah, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat persaudaraan sejagat ini memungkinkan kita bertemu dalam majlis zikir perdana yang saya kira berjaya menghimpunkan beberapa aliran tarekat, beberapa aliran di kalangan muslimin dan muslimat seluruh dunia Islam ini, khususnya di Nusantara ini. Alhamdulillah, begitu juga dengan nikmat iman dan nikmat Islam yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadikan dengan nikmat itu kita bersaudara, terutama pada zaman di mana pancaroba, tribulasi, ujian dan mahnah kepada umat amat besar. Kalau dulu umat Islam berhadapan dengan pahaman-pahaman yang bukan Islam, yang namanya kapitalisme atau kapitalisme, yang namanya sekularisme, yang namanya sosialisme dan lain-lain. Tapi hari ini ujian kepada umat itu lebih parah, malah lebih besar berbanding dengan sebelum ini, yang dimana umat berhadapan sesama umat. Kalau dulu Ghazwatul Fikri itu antara umat Islam dengan Barat, Western civilization, menjadi ancaman kepada kita. Pemikiran Barat menjadi ancaman kepada kita. Tapi hari ini kita mendapati pertembungan kelompok-kelompok Islam begitu jelas. Orang yang sama-sama mengucap asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berkiblatkan Ka'bah yang sama, bertunjangkan Rasul yang sama. Hari ini kerana perbezaan pendekatan, perbezaan aliran pemikiran, akhirnya pertelingkahan berlaku. Dan pertelingkahan ini membawa kepada perkara yang lebih besar daripada soal tabdi', sehinggalah soal tahlilud dam, penghalalan darah umat Islam yang sama syahadat, sama kiblat. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan jaminan bahawa beliau tidak akan membunuh ahlul qiblah. Kaum muslimin sekalian, maka hari ini dalam himpunan ribuan umat Islam ahlul zikr, mudah-mudahan keadaan umat yang berpecah ini akan dapat kita satukan dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah sampai masanya umat Islam bersatu di atas naungan Islam yang hakiki. Perkara-perkara yang bersifat khilafiyah, yang kita tahu dan paham sebahagian ulama mengharuskan, sebahagian tidak mengharuskan, harus kita tangani dengan cara yang sesuai, sebagaimana para a'immatul muslimin sejak dulu zaman berzaman. Pada a'immah mazhab ini sudah pun ada perbezaan, tapi ditangani dengan baik, ditangani dengan cara yang matang dan dewasa. Mazhab yang berbeza ini tidak mendatangkan masalah, malahan menjadi kebaikan. Sehingga sebahagian pandangan mazhab itu berguna pada masa-masa tertentu kepada mazhab lain. Kita di Malaysia ini alhamdulillah bermadzhab Syafi'i, tetapi kita juga mengeluarkan beberapa fatwa yang membenarkan pandangan mazhab-mazhab lain diguna pakai, malah dianggap rasmi, official fatwa. Misalnya saja zakat menggunakan uang ringgit yang kita amalkan pada hari ini bukan pandangan mazhab Syafi'i. Tidak ada masalah. Tapi masalah itu akan menjadi rumit, malah membawa kepada suatu persoalan yang besar yang memecah belahkan umat ini apabila persoalan khilafiyah ini menjadi persoalan akidah. Yang tadinya bid'ah hasanah mengikut sebahagian ulama menjadi bid'ah dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Yang ini fikrah yang amat menyeramkan dan membahayakan umat. Alhamdulillah hari ini barangkali usaha kita yang sedikit ini, yang sekelumit ini, dapat menyatukan beberapa aliran ini sebagai satu tanda kita mau kepada perpaduan lebih daripada perpecahan. Kita sadar bahawasanya perpecahan tidak banyak menguntungkan kita, malah merugikan umat. Siapapun yang kita tuding sebagai biang keladinya, sebagai puncak dari perpecahan ini, tindakan kita harus kepada penyatuan. Saya kira majelis zikir kita pada malam ini sebahagian daripada usaha penyatuan ini. Walaupun dalam sejarah tidak ada ahli-ahli tarikat berperang sama-sama mereka, tapi hari ini pemikiran-pemikiran luar banyak menyusup masuk, bukan saja ke dalam tarikat, tetapi juga masuk ke dalam ahli-ahli masyarakat, ahli-ahli sosial, ahli-ahli, yang akhirnya menyebabkan pertembungan yang amat memudaratkan kepada umat. Alhamdulillah hari ini kita sama-sama berzikir sejak daripada petang tadi, sesuai dengan seruan Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Minta supaya kita ini banyak berzikir. Maka rakyat umat kita ajar berfikir dan berzikir. Berfikir saja
tidak akan dapat memberikan kekuatan kepada ummah tanpa adanya zikir. Karena zikir itu adalah seruan agama. Karena zikir ini adalah seruan yang diserukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah zikir itu menjadi suatu perkara yang menjadi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dibezakan, yang umat berbeza hanya sedikit, kaidahnya saja, caranya saja. Yang ini menjadi pertikaian sebagian umat Islam. Saya katakan bahwa pertikaian ini tidak harus menjadi punca melebarnya bara kanker yang merusakkan umat ini. Hanya kerana dikatakan kita kumpul ramai-ramai ini bid'ah. Ini saya kira bukan itu persoalannya. Karena ayat-ayat, dalil-dalil umum jelas keharusannya. Malah sebahagiannya jelas. Kalau kita rujuk kepada buku yang diedarkan ini, Samahatul Mufti Negeri Pahang ada menyebut. Demikian juga Tuan Guru kita Profesor Dr. Jahid Siddiq menyebut mengenai mana yang boleh, mana yang tidak boleh. Nah, hari ini kita berzikir semenjak petang untuk menyuburkan kembali jiwa-jiwa kita yang mati, jiwa-jiwa kita yang lesu, jiwa-jiwa kita yang tidak segar. Maka disegarkan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bertahlil la ilaha illallah. Kita bertasbih subhanallah. Kita bertahmid alhamdulillah. Kita bertakbir Allahu akbar. Dan lain-lain bentuk zikir. Maka semua ini untuk membangunkan balik jiwa kita yang mati, jiwa kita yang lesu. Kerana apa? Kerana jiwa yang jauh daripada zikrullah pasti akan mati atau sekurang-kurangnya lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dalam keadaan sekarang, hari ini umat manusia amat sibuk dengan urusan-urusan kehidupan kita. Setiap detik urusan itu harus disegerakan, harus dilangsaikan, harus dilunaskan. Sehingga kadang-kadang sebaik salat yang duluan, yang mula-mula kita tengok bukan Al-Quran, tapi yang duluan kita tengok ialah handphonenya, WhatsApp-nya, Instagram-nya, mungkin juga Telegram-nya. Itu dulu, itu duluan. Dan ini menjadi tabiat sudah. Walaupun ada kebaikan yang kita tengok, tapi terkadang oleh kerana ruang untuk melihat benda lain itu lebih besar, maka akhirnya zikrullah kita kemudiankan, keduakan, ketigakan, malah mungkin juga akhirnya langsung tidak ada. Maka majlis seperti ini harus kita perbanyakkan. Tahniah kepada Permata, tahniah juga kepada kerajaan, khususnya Timbalan yang amat berhormat, Timbalan Perdana Menteri kita, atas dukungan dan sokongan bagi hak pemerintah untuk menyebarluaskan urusan zikrullah ini. Kerana umat hari ini amat dahaga. Umpama orang yang berada di atas gurun Sahara yang memerlukan setitis air, maka air yang kita perlukan itu tidak lain dan tidak bukan yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita sering diingat. Bila kita ingat Allah, maka Allah akan mengingati kita. Fadhkuruni azkurkum. Kamu ingatlah aku, kamu sebut namaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Azkurkum, aku akan mengingati kamu. Kebaikan daripada zikir kita ini insya-Allah akan kembali semula kepada kita. Mudah-mudahan sedikit usaha kita ini mudah-mudahan akan menjadi suatu usaha untuk kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Apalagi pada hari ini hati-hati kita banyak yang sudah berkarat.
penuh dengan daki-daki yang orang Sabah bilang betagar. Tagar itu karat. Banyak. Karena apa? Sesama kita penuh dengan hasad dengki, penuh dengan dendam khianat, penuh dengan caci maki. Amat mudah kita mencipta dosa yang berantai-rantai. Masya Allah. Dulu dosa mengumpat, ribah ini hanya berlaku bila kita jumpa face to face, wajhan bi wajhin. Tapi hari ini tuan-tuan, amat mudah hanya menggunakan gadget ini saja. Disebarkan di dalamnya satu berita, entah benar entah tidak, maka kita sambut berita itu sebagai kebenaran. Akhirnya kita forward kepada grup WhatsApp. Ada 50 grup WhatsApp, ada 50 pula grup Instagram, ada 50 pula grup Telegram. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau 50 ini hantar lagi kepada 50, mungkin 1 juta, mungkin 2 juta dosa kita yang orang kita sebut dosa kering. Dosa kering, dosa yang sepatutnya kita tidak berdosa karena itu. Kita tidak membunuh, kita tidak berzina, tapi kita menyebarkan perkara yang tidak benar dan disebarkan oleh orang yang kita sebarkan. Akhirnya dia menjadi lebar dan memenuhi dunia maya. Ini hasil daripada daki-daki, karat-karat yang ada dalam diri kita ini. Maka yang akan membersihkan ini tuan-tuan ialah zikir, zikrullah. Dia tidak dapat dihapuskan dengan ilmu. Ya benar, ilmu akan memimpin kita, tapi harus kita ingat bahawa ilmu saja tidak mungkin dapat berdiri sendiri untuk mengawal diri kita, melainkan hati nurani kita. Nah, malah kadang-kadang ada orang ilmunya tinggi, makin tinggi ilmunya, makin takabur dia. Makin tinggi ilmunya, makin ujub, syuhrah, sum'ah dia. Wal'iyadu billah. Mudah-mudahan Allah larikan kita daripada penyakit ini. Maka zikrullah yang mampu membersihkan ini bila kita sentiasa ingat Allah, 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 Allah. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ini kan sentiasa kita ingat. Maka daki-daki, karat-karat, penyakit-penyakit madmumah tadi akan dapat kita benteras. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Sifat orang mukmin itu dia sentiasa berzikir, berdiri, duduk, baring, sentiasa 24 jam dengan zikir. Malah tidurnya juga zikir. Berdirinya zikir, jalannya zikir, kembarannya zikir, dalam kereta zikir. Ini sifat orang mukmin. Kenapa? Supaya jangan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala putus. Bila kita putus, maka pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala akan semakin jauh, akan semakin sirna, akan semakin haus, karena kita sendiri melupakan Allah Subhanahu wa taala. Dan hati yang lalai ini, hati yang lupa dan alpa ini mesti dibetulkan. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau mengatakan zikir yang kita lakukan ini, yang kita sebut dengan lidah, yang kita tasdik dalam diri, dalam jiwa, dalam rohani kita ini, akan melepaskan kita daripada kelalaian dan kelupaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena zikir bermakna menghadirkan diri kita kepada Allah, bersama Allah Subhanahu wa taala. Tetapi zikir, tuan-tuan, kaum muslimin muslimat, tidak hanya sekadar yang lafzi.
Zikir dalam pengertiannya yang umum, dia meliputi segala perkara-perkara yang baik. Malah amal-amal baik itu pun dianggap zikir. Membaca Al-Quran, zikir. Malah pekerjaan kita yang kita lakukan setiap hari, profession kita, asalnya sesuai dengan syariat, tidak bertentangan, maka itu adalah sebagian zikir dengan maksud yang umum. Sebab itulah para ulama memberikan huraian bahawa zikir itu ada yang bersifat mutlak, ada yang muqayyad. Ada zikir khusus, tidak dapat kita ubah suai pada waktu-waktu tertentu, di tempat-tempat tertentu. Tapi ada zikir yang mutlak, yang dimana saja yang sesuai boleh kita ungkapkan. Ada zikir umum, ada zikir khusus, ada zikir khususul khusus, sebagaimana yang dibincangkan oleh para ulama. Dan tentu saja kita mau tahap yang terakhir, yang paling tinggi, zikir khususul khusus itu. Berzikir bukan hanya di lidah, bukan hanya di mulut, bukan hanya di bibir, tetapi sampai masuk ke dalam jiwa kita ini, sehingga kita merasakan bahawa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa yang kita ungkapkan, ya Allah, ya Allah, ya Allah, seolah-olahnya Allah ada di mana-mana. Ini yang diatur, didisiplinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari bila kita mengangkat takbiratul ihram, Allahu akbar, walau ini namanya takbiratul ihram, tapi dia juga adalah zikir. Allahu akbar, Allah maha besar. Ketika itu kita diajar bahawasanya segala yang lain daripada Allah tidak lebih besar daripada dia, daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila diajar masa kita salat takbiratul ihram, Allahu akbar, bukan hanya diajar dengan bahasa, dengan lafaz, diajar lagi dengan praktis. Dalam salat itu rukuk dan sujud kita. Rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sujud kita, tuan-tuan, kita meletakkan anggota kita yang paling mulia, tapi setara, sebatas, sebaris dengan kaki yang kita anggap paling bawah. Ketika itu malah bahagian punggung kita, mohon maaf, lebih tinggi berbanding kepala kita tadi. Allah ajar subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maha suci Allah, maha tinggi, dan segala puji-pujian hanya untuknya. Diajar ini salat adalah zikir juga, dan zikir itu terkandung di dalam salat. Diajar umat ini agar dekat terus dengan Allah Subhanahu wa taala dan merasakan dalam kehidupan sehariannya yang besar hanya Allah. Urusan ekonomi yang besar, urusan yang ditentukan oleh Allah. Urusan sosial yang besar, yang utama, urusan sosial yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan kehendak kita, nafsu kita, keinginan kita. Kalau saja kita mau keinginan kita, tentulah kita yakin bahwasanya apa yang kita mau itu patutnya didahulukan. Dalam ekonomi kita tahu barangkali urusan riba itu lebih besar daripada segala, karena mendatangkan keuntungan. Tapi alhamdulillah kita usaha menjadi yang terbaik. Negara kita ini, khususnya Malaysia, menjadi hub ekonomi Islam yang terbesar di dunia. Walau dari segi modalnya barangkali tidak terbesar, tapi aktivitinya hari ini alhamdulillah hampir semua perbankan di Malaysia ini ada option pilihan untuk zikrullah. Apa dia untuk zikrullah? Perbankan Islam tanpa riba, interest free system, sistem tanpa interest, tanpa riba. Nah, ini juga sebahagian daripada zikir yang kita sebutkan tadi, bahawa zikir secara umum itu luas.
yang khusus ada, tapi ada yang lebih luas, termasuklah yang saya sebutkan tadi Al-Quran. Kita baca Quran adalah zikir. Dan insyaAllah tidak lama lagi kita akan jumpa Ramadan Mubarak. Maka kita biasakan dengar ayat Quran dibacakan. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ternyata Quran yang zikir tadi, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dzikra itu Quran. Maka dalam Quran itu, dalam ayat yang disebutkan tadi, bahwa fungsinya antara lain hudan linnas, petunjuk kepada manusia. Dengan petunjuk hari ini, alhamdulillah, kita menjadi manusia yang lurus akidah, bersih kehidupan kita luar dalam. Dengan akidah, hudan linnas, petunjuk kepada manusia keseluruhannya. Wa bayyinatin minal huda, dan keterangan-keterangan, hujjah, dalil terhadap hidayah. Tuan-tuan, rakan-rakan kita di Amerika, di United Kingdom, Europe, di negara-negara lain, ramai bayyinatin minal huda ini akhirnya menjemput hidayah kepada mereka. Menjemput hidayah kerana mereka mengkaji dalil-dalil atau ayat-ayat yang maqru'ah dan ayat-ayat yang mar'iyah. Ayat-ayat yang dibaca yaitu Al-Quranul Karim, dan ayat-ayat mar'iyah yang dikaji, yang ditengok, yang dianalisa daripada bumi ini sampailah ke 7 petala langit. Dikaji ini, akhirnya mereka menemu hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bayyinatin minal huda. Kita biasa mendengar tokoh pakar bedah Prancis yang katanya masuk Islam, Dr. Maurice Bucaille, yang pada tahun 70-an diminta oleh pemerintah Mesir supaya buat kajian terhadap penemuan mumia Fir'aun. Dikaji, lantas Dr. Maurice Bucaille menemukan ayat di dalam Al-Quran, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Ayat merujuk kepada Fir'aun. Allah bilang, Allah sengaja preserve, maintain, remain, dikekalkan mayat Fir'aun ini dalam bentuk mumia. Supaya apa? Litakuna liman khalfaka ayat, jadi tanda, jadi peringatan, ibrah kepada orang selepas daripada Fir'aun. Dulu inilah jasad yang mengaku sebagai Tuhan, hari ini dia sudah ada di museum. Dan akhirnya Dr. Maurice Bucaille akur, tunduk dengan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tokoh selebriti dalam Jacques Cousteau, seorang oceanographer, pakar kaji lautan, orang Prancis juga, umur 72 tahun masih menyelam lagi ke dalam Selat Gibraltar. Dia menemui fenomena ada hudud, ada boda di antara lautan Mediterranean dengan lautan Atlantik. Dia rasa ini penemuan hebat pada abad ini. Tapi bagi sarjana muslim, ini bukan suatu yang menghairankan kami. Sebab Al-Quran 1400 tahun sudah sebut, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Sudah, akhirnya Jacques Cousteau tunduk kepada hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bayyinatin minal huda. Dan hari ini tuan-tuan ramai sarjana-sarjana, para alim,
yang mengkaji bidang-bidang sains akhirnya tunduk. Pakar anatomi sekadar menyebut beberapa nama yang menjadi bukunya menjadi silibus wajib medical student. Profesor Dr. Keith L. Moore kaji tentang anatomi, mengkaji tentang proses bagaimana manusia ini tercipta daripada setitis air mani. Dia mendapati Quran menyebut tahap, fasa-fasa penciptaan manusia itu begitu tepat mengikut anatomi. Dan dia atur dengan hidayah, bayyinatin minal huda. Tuan-tuan, ini pun Al-Quran itu sendiri adalah dhikr. Wal Furqan, pembeza antara hak dengan batil, pembeza antara syirik dengan tauhid. Ini perkara yang sudah kita sedia maklum. Nah tuan-tuan, hari ini kita harus menjadikan apa yang kita lihat, kita baca ini sebagai semangat. Kalau kita yang duluan menerima Islam, tiba-tiba kita jauh daripada Islam. Kita yang menerima Islam lebih awal, tiba-tiba kita meninggalkan zikrullah. Bukan zikir di mulut saja, zikir penghayatan masuk ke dalam hati. Zikir naik ke atas pikiran kita, menyebabkan bila kata subhanallah, subhanallah, maka kita yakin Allah maha suci daripada segala kekurangan. Maka kita kaitkan dengan bulan sebelum ini, bulan Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang memperjalankan asra bi'abdihi, hambanya Nabi Muhammad SAW. Bila kita nilai balik, dinaikkan ke atas menjadi bahan pemikiran, maka zikir asalnya lafzi, akhirnya zikir itu menjadi suatu kekuatan kepada umat untuk kita analisa, kita fikir, kita jadikan pegangan bahwasanya maha suci Allah. Kalau kita bincang subhanallah, maha suci Allah daripada segala kekurangan. Kalau kita bincang Allahu Akbar, tidak ada yang lebih besar melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, semua ini zikir sama ada sifatnya umum, khusus, mutlak, muqayyad dan seumpamanya, tidak lain untuk melahirkan rasa kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabbul Jalil. Bila cinta sudah ada dalam diri kita, maka apapun yang datang, ini bukan cinta hakiki. Cinta kepada Allah, ini cinta hakiki. Maka soal perbalahan, percekcokan, perbedaan pandangan diatur berdasarkan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak berdasarkan kehendak nafsu. Dan demikian juga zikir dalam pelbagai bentuk tadi untuk tazkiyatun nafs, menyucikan yang saya sebutkan tadi, daki-daki, karat-karat jiwa kita. Mudah-mudahan kita yang hadir ini akan sentiasa memikirkan ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, wa nafsi wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah bersumpah dengan jiwa dan penyempurnaan jiwa itu, maka Allah ilhamkan fujuraha wa taqwaha. Kita pilih mau jadi fujur atau mau jadi takwa. Orang yang beriman tentu pilih takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan zikir ini mulazamah berzikir, insyaallah tuan-tuan akan meraih petunjuk dan hidayah daripada Allah. Kalau kita rasa-rasa bingung, kita rasa-rasa kelam kabut, kita rasa-rasa tidak tahu apa mau buat, bingung kita, yang di sana bilang itu haram, yang di sini bilang halal, yang di situ bilang boleh, yang di sini tidak boleh, akhirnya kita bingung, orang awam bingung. Maka perbanyakkanlah zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mohon petunjuk. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah akan berikan hidayah, petunjuk ya kepada kita. Dan akhir sekali insyaallah dalam masa yang terbatas ini, jangan kita lupa, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Bahkan dengan zikir Allah Subhanahu wa ta'ala itu akan memberikan ketenangan kepada kamu. Itmi'nanul qulub ini suatu yang asasi. Zaman kita ini duit banyak, harta banyak, teknologi tinggi, tapi berapa ramai yang akhirnya bunuh diri, jiwa tidak tenang.
Gaji bukan segalanya, duit bukan segalanya, puasa bukan segalanya. Tenang, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Bukankah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala akan menenangkan hati kamu? Tuan-tuan, muslimin, muslimat, umat Islam tidak ada pilihan untuk tidak mengikut dinullah. Wa may yattaqi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Tidak diterima langsung. Karena Islam sudah menyediakan satu prasarana yang cukup ampuh, cukup kokoh, utuh, kuat untuk kita pegang, sehingga kita tidak perlu lagi kepada lain-lain sumber. Maka sumber Islam yang menjadi kekuatan tariqah, yang menjadi kekuatan kepada tariqah, yang kita pilih ini jalur apa, itu soal yang bukan menjadi permasalahan, yang akhirnya membentuk alam tasawuf dalam diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, negara kita, insya Allah akhirnya akan mendapat rimbunan keampunan dan menjadi rimbunan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lain adalah zikir. Asas kepadanya adalah zikir. Zikrullah. Mudah-mudahan bila ini tercipta dalam diri kita, mudah-mudahan apalagi kalau kita dapat satukan dalam satu suara, dalam satu matlamat, warna mungkin sedikit berbeza, tapi suaranya sama, matlamatnya sama, maka kita harap ini akan menjadi kekuatan baru kepada umat. Kita mungkin sedikit bilangan, tetapi kalau kita kukuh pribadi, kukuh rohani, insya Allah saya kira Allah Ta'ala akan menurunkan bantuannya kepada kita. In tansurullah yansurkum. Kalau kamu menolong Allah, Allah akan tolong kamu. Kita ini tidak sebesar mana, tidak sekaya mana, tidak sekuat mana kalau kita bandingkan dengan negara-negara barat contohnya. Tapi kehebatan kita terletak pada agama. Kehebatan mereka terletak bila mereka menolak agama, yaitu mereka. Tapi kita, kehebatan kita terletak sejauh mana kita berpegang kepada agama. Sebagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bila berjaya mendapatkan kunci pembukaan kota Baitul Muqaddas yang selama 600 tahun dilarikan daripada umat Islam, maka ucapan beliau yang terkenal, kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kemenangan kita ini, kemuliaan yang kita dapat hasil daripada mengalahkan musuh kita ini yang jauh lebih kuat, kemenangan kita ini kerana Islam, bukan kerana kita Arab, bukan kerana kita Parsi, bukan kita kerana bangsa kita, bukan, tapi kerana kita Islam. Kamu yang dulu bangsa yang, kata penyair Parsi, dilupakan Tuhan, tinggal di Sahara, tinggal di padang pasir, tidak ada orang peduli tentang kamu. Tapi hari ini kamu menjadi pemacu tamadun. Maksudnya adalah umat Islam. Kenapa? Kerana Islam itu. Sama macam kita orang Melayu, dulu kita tidak ada apa-apa, tapi bila Islam datang, kita berjaya membentuk tamadun Melayu. Terbentuklah Nusantara yang akhirnya majoriti muslimin dari rantau ini. Puncaknya sedikit, asalnya zikir saja. Insya Allah mudah-mudahan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sedikit tausiah ini mudah-mudahan akan dapat memberikan manfaat dan juga tazkirah kepada saya khususnya dan kepada kita semua. Mudah-mudahan akan dapat kita jadikan satu praktis, satu amalan, tidak banyak sedikit, supaya kita lebih fokus terhadap zikrullah insyaAllah, yang tentu saja akan menjadi satu kekuatan kepada kita. Yang baik itu datang daripada Allah, kekurangan kelemahan saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.